Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka nehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ tawˆ-e peuˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ cawˬ ve hk'e, chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ awˬ k'aw ji lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ huˉ chehˇ taˍ kuiˬ lo cawˬ ve haˉ pui shiˍ 12 shiˍ htaꞈ g'awˆ yuˬ tcuh leh, yaꞈ puiˉ nawˬ hui ca haˉ tuˬ ve chehˇ kuiˬ lo teh taˍ-oˬ tehꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yawˇshuˆ lehˬ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw 12 g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Nawˬ hui Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ pon haˉ pui shiˍ 12 shiˍ g'a g'awˆ taˇ veu laˇ-oˆ. Haˉ pui shiˍ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le tehꞈ na nyi laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ la chehˇ ve jehˇ sheˍ ve yoˬ. Haˉ pui chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon aˬ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2026, ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve, 19 nyi hk'a gaˬ chi awˬ hk'e, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ma haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, dawˇ nawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ, awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpawˇ leh bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon k'o cawˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon a hkawnˍ yaˇ piˇ laˇ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Yawˇshuˆ liꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn lonˉ ma chi aˬ htoꞈ g'a mawˬ le k'o k'o, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o, 2026, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ July ha pa chi teˇ ha pa chi oˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve aꞈ te leh yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ hk'a gaˬ chi chi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ ceuˬ tiˉ g'a mawˬ chehˇ ve. Maˇ mvuhˇ miˬ chaw teˇ hpaˍ hpaˇ kaˇ hpawˇ lo k'ai leh awˬ hk'e, a shu yawˇ ve a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve, k'o ca shiˍ ca shehˉ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, miˬ paˆ te ve aꞈ pa taw leh, chaw teˇ ha leh nyiˇ ha g'aˇ awˬ kaˬ lo g'a suh ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo bon yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ taˍ ve pa taw leh dawˇ nawˇ chehˇ ve. Awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'e, ponˬ laˬ ve 12 nyi teˇ shiˉ htaˇ k'o hk'e, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ taˉ la ve, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ awˬ to maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo 113 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e, bon yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ sheˍ taˉ ve aꞈ nyi k'o hk'e, yawˇ te taˉ ve yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo boˆ daˆ hpaˍ shaˍ uˉ peunˍ ve yawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve, k'awꞈ shawˍ a nyi awˬ k'o hk'e, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ, 12 nyi teˇ shiˉ k'o hk'e, 207 hk'awꞈ piˇ taˉ awˬ lawn, 200 hk'awꞈ paˆ paˆ taˉ awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te le k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ aꞈ pa taw leh chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh yawˇ ve awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve. 19 nyi teˇ shiˉ, yaꞈ nyi July 19 nyi teˇ shiˉ k'o hk'e, leh maˇ mvuhˇ miˬ loˇ laˆ yeˇ g'a tuˬ awˬ pon le, a shaꞈ tanˇ taˉ ve ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း leh အာဇာနည် chaw ceuˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chi teˇ haꞈ pa chi awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, အနုပညာရှင် teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le, မင်းသား teˇ g'uiˬ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ lo maˇ k'oˆ, le G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ mawˬ peuˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ te chehˇ leh k'o, dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ law. Hk'e k'o, chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ nyi leh dawˇ nawˇ tuˬ le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'e le, yawˇ hui bvuhꞈ taˉ ve liꞈ k'oˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aw nyi k'o, dawˇ nawˇ jaˇ. Dawˇ nawˇ jaˇ. Yawˇ hui k'a taˉ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htuˉ eˍ teˍ hk'e ve le. K'a taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi k'o, htuˉ eˍ teˍ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve law hk'e le g'a hkanˍ caˇ ve k'o dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e, a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh, mvuhˇmiˬ awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ hk'e, a shaꞈ tanˇ taˍ ve teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha leh yawˇ tuˬ awˬ ha teˇ hpaˍ te teh taˍ ve k'oˆ ve dawˇ nawˇ chehˇ ve taˇ heˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, yehˬ teˇ hpaˍ te ve, shiˉ yoˬ teˇ hpaˍ te ve, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui ve awˬ meh aꞈ tcuhˉ leh awˬ hk'e dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ daꞈ ve aꞈ teꞈ taˍ ve pa taw yoˬ. Daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve pa taw k'oˆ ve hk'e le, yawˇ hui awˬ to awˬ pon aꞈ kehˉ chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon a shaꞈ tanˇ taˍ ve, a shaꞈ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, dawˇ nawˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa chi dawˇ nawˇ jaˇ ve awˬ ha pa hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ leuˇ kuiˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, maˇ g'a leuˇ tuˬ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e aˬ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha te laˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha te laˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ bon chi htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Le, yaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ leh awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ caˉ te leh yawˇ awˬ to tawˇ yaw piˇ taˍ ve, teˇ caˉ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ sheˆ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha chi yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha, shehˆ maˬ teˇ maˬ ga piˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha leh, awˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ leh awˬ hk'e yawˇ hui venˇbaˆ te piˇ htawˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh awˬ hk'e haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Le, yaꞈ pa taw leh yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Yawˇshuˆ liꞈ awˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lonˉ ma chi dawˇ nawˇ tuˬ ve k'oˆ ve, awˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai sheˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'o, Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chi awˬ hoˉ Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ uiˍ jaˇ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ, anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ te maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nuˬ ve yaˇ paˍ Yawˇshuˆ ve awˬ co-e htaˇ, aˬ hk'eˇ shaˍ k'oˆ ve, venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ shawˉ hk'e gaˬ leh, le, Yawˇshuˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi tu la ve, tu la ve teˇ yanˇ htaˇ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo lawˬ paˇ lo ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ chi mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve ti mi te ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ pa taw, iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ hehˇ jaˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo nyi a nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi ma ma ve aꞈ shiˍ leh iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ chi ve aꞈ hpaˍ cheˇ ve leh co paˇ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve k'oˆ ve, Yawˇshuˆ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ aꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ geh teˇ geh chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'a shaˍ piˇ cawˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ chi aˬ ma le k'o, nawˬ hui awˬ to htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te-o. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ G'uiˬsha nawˬ hui awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma tanˇ te le, aˬ htoꞈ ma anˇ tuˬ awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shawˉ pawˍ na gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'oˍ htaꞈ taˆ veu leh awˬ hk'e, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ chi ve htaꞈ hpanˍ tawˆ e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'a gu taˍ ve k'oˆ ve, oˇ ve maˇ gaˬ sheˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ k'o, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ piˇ taˍ ve, ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ Hkaˍnanˍniˆ chaw, Hiˉtiˆ chaw, Hiˉviˆ chaw, Peˍraˍziˆ chaw, Giˇgaˍziˆ chaw, Aˍmawˇriˆ chaw leh Yeˍbuˇziˆ chaw hui aꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, tawˍ daꞈ piˇ ve, a shu te leh k'oˆ k'o, g'uiˬ chi ve kaꞈ anˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha te ve. Oˇ ve peuˬ htaˇ k'o hk'e, Yawˇshuˆ chi awˬ hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˆ veu leh, taˇ k'oˍ taˆ veu leh k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ taw ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo htawnˍ g'a le k'o, yawˇ hui Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ lo gaˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ lehˬ, yawˇ hui Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ lo gaˬ leh, iˉ kaˆ lawˬ hk'aw naˆ keu ve teˇ yanˇ, iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ ve jehˇ shiˍ ve yoˬ. Chi ve anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ, a shu te ve le k'o G'uiˬsha te ve. Awˬ hkuˇ teˇ hpaˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ leh, iˉ kaˆ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo loꞈ e ve, hk'e taw taw g'uiˬ daˇ hehˉ kaꞈ le. Loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ awˬ k'awˉ ce lo naˆ ve ceh kaꞈ maˇ te le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ chi awˬ na hpawˇ lo taˆ e ve, awˬ hawˉ hpawˇ lo yaꞈ e paˍ yehˬ leh fiˍ paˍ fiˍ ve leh awˬ hk'e jehˇ shiˍ ve k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ hkuˇ teˇ hpaˍ chi ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ leh oˇ kaˬ lo jehˇ taˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ oˇ paˇ hpawˇ lo, g'uiˬ oˇ paˇ hpawˇ lo k'ai hkanˍ tawˆ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuˇ teˇ hpaˍ chi oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ teˇ caˉ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ paˇ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ hpanˍ ponˬ laˬ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ awˬ k'awˉ ce lo haˉ pui shiˍ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ teˇ shiˍ taˆ g'uˇ laˇ leh awˬ hk'e, yawˇ hui ca haˉ ca deh tuˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo ca hpoˆ taˍ k'oˆ ve. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ haˉ pui shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ hpoˆ a taˍ k'oˆ ve, sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve. Ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, haˉ pui shiˍ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ, haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le tehꞈ na nyi laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ yaꞈ la chehˇ ve jehˇ ve awˬ lawn, yaˇ duˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ g'a k'oˆ maˍ piˇ tuˬ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˬ kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ dawˇ maˇ tawˆ ve, chaw yaˇ ponˬ maˇ g'a hehˉ dawˇ chehˇ ve, chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, hpanˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a ciˉ kaꞈ oˉ k'oˍ hk'aw lo maˇ dawˇ pawˍ maˇ dawˇ gaˬ ve awˬ yanˇ htawˇ, G'uiˬsha chi Yawˇshuˆ htaꞈ teˇ caˉ te leh yawˇ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ tcuh ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve chi aˬ ma te leh chi hk'e te ve le k'oˆ leh, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi a teˇ yanˇ htaˇ, sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, haˉ pui shiˍ chi ve lehˬ teˇ co e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ hkanˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ leh oˇ kaˬ lo chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi jehˇ ve awˬ lawn g'a k'oˆ maˍ piˇ ve k'o, a shu te le k'o G'uiˬsha te ve. Dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu te taw g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ehˉ 1 leh 12 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ma awˬ mawˬ law g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ Yaˍriˍ venˇ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ la peuˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpfuhˆ ve le? Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ peuˬ ve awˬ liˇ cawˬ la ve, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma oˉ k'oˍ peuˬ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Saˍmo-eˍlaˆ teˇ caˉ te leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ tcuh ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yaꞈ nyi nawˬ hui yuˬ ciˇ taˍ ve yonˍ chehˇ ve Baˍlaˆ g'uiˬsha baˬ taˉ tuˬ ve lehˬ, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ hpaˍ baˬ taˉ leh a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha chi aꞈ piˇ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, Saˍmo-eˍlaˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ le k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ ceˇ. Oˇ ve chi nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Miˇsaˍpaˍ venˇ awˬ hk'aw lo kuˬ hpawnˬ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ ngaˇ g'aˇ leh awˬ hk'e maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve yoˬ. Bon lawˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ pa taw leh yawˇ hui laˬ chehˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ pa taw leh, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ ngaˇ g'aˇ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ chehˇ ve aꞈ kaꞈ maˇ te k'o, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ piˇ leh oˇ kaˬ lo ceh tiˉ G'uiˬsha chi tawˍ piˇ suhˉ piˇ ve g'a mawˬ ve. A shu te leh k'oˆ k'o, G'uiˬsha te ve k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, oˇ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, Saˍmo-eˍlaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Miˇsaˍpaˍ venˇ leh shaˍ venˇ awˬ kaˬ lo haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ duˇ ti ve ceˇ oˇ kaˬ lo. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ, 12 shiˍ duˇ ti ve. Chi teˇ hkui kaꞈ haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ duˇ ti leh awˬ hk'e, oˇ kaˬ lo Iˉbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve awˬ ti g'a meh piˇ ve ceˇ. Iˉbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a ma le k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Iˉbaˍneˍzaˍ k'oˆ leh, Saˍmo-eˍlaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi kaˬ lo G'uiˬsha te piˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve k'oˆ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn nyiˇ lawn caˉ daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chi nawˬ ve yaˇ Yawˇshuˍ te leh, Saˍmo-eˍlaˆ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ haˉ pui shiˍ yuˬ leh, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ ceuˬ te piˇ ve le, te tcuh ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ chi awˬ ceuˬ chi hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve kanˇ paˆ g'a mawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ g'a shiˍ tuˬ, shaˍ shiˍ maˇ la ve G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˍ na g'a la ve, shaˍ shiˍ maˇ la ve, shaˍ yonˍ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ beh k'oˆ taˍ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh puiˉ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te g'a ve haˍ kuiˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha chi tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hoˉ geh teˇ geh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha chi suhˍ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ pa taw leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw a ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a caˉ daꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo te piˇ taˍ ve Yawˇshuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh teˇ maˇ heˆ, oˇ tawˆ k'ai ve liꞈ htaꞈ taˍ leh Moˉseˍ ve awˬ co-e te leh hk'e, teˇ taw peuˬ teˇ taw g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ leh hk'a te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, taˇ heꞈ teˇ hpaˍ le maˇ g'a leuˉ k'o le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a shiˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a veuꞈ deh tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha te ve pa taw k'oˆ ve chi shiˍ a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve nyi ma chi awˬ hk'e hpfuhˆ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a loˍ te leh, paw sha ve awˬ yanˇ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ k'o, G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui te yaꞈ hk'e jaˇ ve, G'uiˬsha leuˆ hk'e jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ te a ve aˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hkui teˇ hkui hpeuꞈ maw hk'e jaˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh, caˇ gaˇ ve aꞈ g'a caˇ ve, daꞈ ve yehˬ nawˬ hui g'a chehˇ ve nuˇ yawˬ hpu shi teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ uiˍ. Bawˬ maˍ ve liꞈ ka naˆ ve 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve nyi ma taˇ uiˍ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve, aˉ ceˬ k'o tawꞈ ma peh jaˇ ve heh puiˉ hk'aw lo shiˍ tawˆ la piˇ ve, goˇ choˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon te piˇ ve k'oˆ ve chi a shu le k'o, ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve k'oˆ G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to taˇ taˍ uiˍ. A shu yawˇ aꞈ pa taw leh hpehꞈ sha la ve, paw sha la ve, kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve chi nyi ma hk'aw lo a ciˉ taˇ kuiˬ ceˇ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ aꞈ pa taw leh k'oˆ ve, G'uiˬsha te laˇ ve pa taw leh k'oˆ ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve k'oˆ ve chi maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn nyiˇ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ le. G'uiˬsha te laˇ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ tcuhˉ taˍ sheˍ ve le, G'uiˬsha dawˇ nawˇ tcuh chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to aꞈ pa taw leh a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh, yuˬ ponˬ g'a ve, yuˬ jiˇ g'a ve, yuˬ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Te a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha yawˇ awˬ to ceh tiˉ te leh ponˬ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi, g'a shehˇ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu leh hk'e, ngaˬ hui teˇ geh g'a na k'ai taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve dawˇ nawˇ k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw leh 2026 ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'awꞈ hkuiˉ peuˬ January ha pa htaˇ cawˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ. A pfuhˇ ma teˇ k'o hpehꞈ chehˇ ve, February ha pa kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ. March ha pa 11 liꞈ hpiˍ peuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awˇ lehˬ lawˬ leh cawˬ chehˇ sheˍ. Ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chaw paˇ huiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ kaꞈ, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a ha taˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ha kuiˬ chi cawˬ law. Ha kuiˬ g'a hpu aˉ ve, k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ k'ai haˍ ve, kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ kanˉ kaꞈ tcuh laˇ tuˬ haˍ ve, kanˉ maˇ te a k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ la ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ la ve, chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, loꞈ la ve hpu maˇ cawˬ tawˆ e ve tiˉ te pa taw leh yehˬ k'a yaˇ awˬ kaˬ lo nyi ma k'aˉ htaꞈ k'aˉ htaꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hpawˇ lo k'awꞈ nyi sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hiˉ kuiˬ cawˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ g'a jehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ teˇ k'awꞈ caˉ leh k'ai tuˬ le k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ha kuiˬ hk'aw chi teˇ shiˍ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ nyi leh hk'anˇ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ le. Ha kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ tuˬ awˬ pon a shu te le, G'uiˬsha te-a ve. Ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve 19 nyi gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha maˇ leuˇ tcuh laˇ ve yawˇ ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ ve, ngaˬ hui kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo dawˇ peu nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e te leh g'a hpanˍ k'ai tuˬ le k'oˆ ve chi dawˇ haˍ tuˬ lehˬ, g'aˇ ve lehˬ cawˬ tuˬ e, g'aˇ ve lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve chi teˇ hkui ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, laˬ tuˬ ve 8 maˬ, 9 maˬ, 10 maˬ, 11, 12 maˬ hk'a gaˬ, chi hk'e ceh tiˉ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ sheˍ ve laˇ. Hk'aw lonˉ chi ve lehˬ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ aꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpanˍ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ haˍ ve hk'e le, ha pa ngaˇ maˬ cawˬ sheˍ. Chi ve awˬ leh hk'a gaˬ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpanˍ g'uiˬ k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, aˬ ma pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh yawˇ ponˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ shehˍ pa taw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve le. Saˍmo-eˍlaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ yeˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, aˉ nyi htaˇ kaꞈ ga laˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ga laˇ ve, yaꞈ nyi kaꞈ ga laˇ tuˬ sheˍ. G'uˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve ha pa ngaˇ maˬ peuˬ htaˇ k'ai gaˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chi ga laˇ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ pehˍ tuˬ le. G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve hk'e le, G'uiˬsha geh lo awˬ paˇ lo jiˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo bon g'aˇ hteꞈ g'a lawˬ ve yoˬ. Le awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, awˬ g'aˇ yuˬ ve pa taw leh awˬ hk'e le, ha kuiˬ aꞈ kehˉ sha kuiˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu taˍ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ-aw k'oˆ ve chi, awˉ lawˉ peuˇ teˇ law g'a mawˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ law teˇ law aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, nyi ma yeˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a lehˉ maˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chaw maˬ kaꞈ chaw hk'oˆ maˇ na, bon lawˬ piˇ kaꞈ bon maˇ tcuhˉ ve yaˇ-oˬ. Maˇ caˇ kuiˬ maˇ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ tiˉ caˇ ve pa taw leh awˬ pa awˬ e ve nyi ma g'a hk'awˇ haw chehˇ ve, maˇ maˍ sha ve, maˍ haˍ jaˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn te leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hk'anˇ chehˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ. Nyi ma shiˍ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ jaˇ. Choˬ kaˬ lo teˇ hkui laˬ haˉ hpehꞈ chehˇ ve kanˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e tiˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ tuˬ keu chehˇ ve k'o, hk'anˇ chehˇ-oˬ law k'oˆ ve yehˬ k'a laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve naˇ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka laꞈ shawˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve paw a ve caꞈ piˇ taw piˇ fuiˉ piˇ deh piˇ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ geh teˇ geh a shu g'a ga pfuhˇ taˇ laˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha g'a ga pfuhˇ taˇ laˇ chehˇ k'oˆ ve chi nyi ma shiˍ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ chehˇ ve le. Maˇ ha lehˬ piˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, maˇ zuhꞈ mehˍ ve awˬ haˉ teˇ hpaˍ, nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve a shu a pa taw le k'oˆ paw taˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ pa taw k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve awˬ hk'aw yaˇ chi maw maw G'uiˬsha ha lehˬ ve a hkaw-anˬ piˇ taˇ a shehˍ htaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ tcuhˉ teˇ jaw chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ te leh G'uiˬsha ngaˬ hui hpfuhˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aw te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, ga laˇ ve, a laˬ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui dawˇ haꞈ chehˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'a ga pfuhˇ taˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yeˬ tuˬ awˬ pon nyiˇ law teˇ law g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ naꞈ laˇ chehˇ ve law. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ nyi Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkaoˍmonˇ g'a caˇ ve yoˬ. Uˇ meh shaˍ teˇ hpaˍ g'a caˇ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ htaˇ taˇ vaˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ moˍ tiꞈ teˇ hpaˍ aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh, loˍ liˍ tiˉ maˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ loˍ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha ceh nyi leh ga piˇ leh haꞈ shaˉ k'ai piˇ chehˇ ve k'oˆ ve tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ la hpawˇ neˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu naꞈ laˇ puiˉ a leh k'o G'uiˬsha ceh k'awꞈ htaiˍ laˇ ve, peuˬ la yoˬ, peuˬ la yoˬ te ve naˇ G'uiˬsha ceh k'awꞈ ga laˇ ve, k'awꞈ lehˬ k'awꞈ htaiˍ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ lawꞈ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ 19 nyi chi g'a ponˬ laˬ-oˬ law. Yaˇ pa taw leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ca k'awꞈ leh, maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve awˬ bon chi dawˇ nawˇ tuˬ cawˬ ve pa taw leh, chi maˇ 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 paw sha htawˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ gaˬ tcuh htawˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ nyi pon teˇ nyi, teˇ poˬ pon teˇ poˬ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Covid 19 tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, gaˬ laˇ chehˇ-aw law. Lawꞈ k'ai laˇ tcuh laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ bon pa taw yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ naˍ ma awˇ maˬ teˇ maˬ ma le k'oˆ k'o, awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ g'a ga hpawˇ taˆ la chehˇ ve, 68 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 19 awˬ hk'aw lo lehˬ, chi htaˇ k'oˆ ve hk'a dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, suh ve aˉ g'uiˬ ha ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve hkanˍ maˇ g'aˇ pfuhˇ taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ yawˇ g'a ga pfuhˇ taˆ laˇ chehˇ-aw k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh leuˉ leh maˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve nyi ma leuˉ leh cawˬ la tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon chi, G'uiˬsha chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ law. Lehˬ g'aw hk'aw daꞈ ve k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi nyi le, Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ la teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ law gaˇ law ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve k'o, a shu geh lawˬ le k'o, G'uiˬsha geh lawˬ bon g'aˇ hteꞈ g'a lawˬ chehˇ ve. G'aˇ hteꞈ lawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ-aw law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve le. Awˬ leh meuˇ awˬ lawˬ te lawˬ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ lawˬ te lawˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Covid 19 awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ bon chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Paw sha htaˇ maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha htaˇ maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ga laˇ puiˉ jaˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ taˇ leuˉ ce. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, bon lawˬ laˇ puiˉ jaˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ puiˉ jaˇ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi geh teˇ geh nyi ma awˬ tiˍ hk'a gaˬ, awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'a gaˇ hkanˍ caˇ laˇ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a hpehꞈ k'o, yawˇ kaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve cawˬ a shu le. Awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ chehˇ ve k'o, chaw mawˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ ve, ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˆ taˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ kaꞈ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve hk'e le, yawˇ hui ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ lo cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi maˇ g'a leuˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'o, ngaˬ ve nyi ma ngaˬ ve awˬ to cawˬ g'a nuˇ k'ai puiˉ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha geh lo ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh ngaˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma awˬ bon naꞈ laˇ le k'o, 62 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve le. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a shu le k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˉ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a caˇ ve, daꞈ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a dawˬ ve, daꞈ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a g'awˬ ve, 36 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi nyi a shu ve awˬ bon le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon. Yaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Yawˇshuˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve, mehˆ hk'oˆ lo g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a naˬ awˬ hpfuhˇ ma chi hk'aˬ maw maw hpehꞈ chehˇ tuˬ sheˍ le. Mehˆ tuˬ ve laˇ, deꞈ tuˬ ve laˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. 14 laˬ hpaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ k'oˆ ve, maˇ la chehˇ-aw law. I k'ai ve maˇ heˆ law, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Covid awˬ beuˬ chi maˇ la chehˇ law, 14 laˬ te leh 15 laˬ k'awꞈ taˆ la tuˬ shiˍ maˇ shiˍ le. Hk'e pa taw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon a ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ chi teˇ ha pa htaꞈ taˍ leh cuˇ yiˍ g'a taˆ e ve yoˬ k'oˆ ve, ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh dawˇ kaꞈ dawˇ hkiˉ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ ve chaw a chi k'o awˬ pa awˬ e awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo te leh pehˉ tawˆ la chehˇ ve Covid awˬ beuˬ chi ve ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo g'a g'aw chehˇ ve. Hk'e pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ k'ai tcuh leh pfuhˇ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e a k'awꞈ pehˉ laˇ naˍ, k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ne naˍ k'oˆ ve dawˇ haˍ ve teˇ kaˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ a cuˇ yiˍ maˇ ca piˇ lo k'o k'o a ma te le. Cuˇ yiˍ maˇ ca piˇ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ uiˍ laˇ-o ve, awˬ to kaꞈ uiˍ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ te hk'awꞈ k'awꞈ nawˉ lehˬ k'oˆ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ yanˇ cawˬ hk'e, teˇ paˉ lo daꞈ, teˇ paˉ lo dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hpfuhˆ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpfuhˆ taˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha ve awˬ bon a law. G'uiˬsha ve awˬ bon a. Yaꞈ nyi ပုဂ္ဂလိက cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw tuˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ve aꞈ hk'aˬ nyiˇ yanˇ te teˇ heˆ tuˬ yoˬ. G'a-oˬ ve leh aˉ hk'aw lo chehˇ leh hk'e liꞈ g'a k'awꞈ liˇ laˬ tuˬ g'a k'awꞈ te tuˬ ve k'oˆ hk'e le ngaˬ hui teˇ g'uiˬ doˬ cuˇ yiˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ online study te ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ tehˬ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca liˇ laˬ ve ca henˇ g'a ve mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ceh g'a henˇ ve. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon a law. A laˇ, ngaˬ hui k'ai toˇ laˬ toˇ leh ca hpehꞈ ca cawˇ e leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca pfuhˇ taˆ la puiˉ law k'o, a shu aꞈ pa taw le k'oˆ ve chi laꞈ naw juˇ tuˬ haˍ ve. Pa taw chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ gu laˇ ve kaꞈ, chaw yaˇ aꞈ pa taw leh maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve pa taw leh chi kaꞈ G'uiˬsha ve bon a yoˬ k'oˆ ve chi hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon le. Pa taw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve chi, dawˇ nawˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yanˇ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e maˇ heˆ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ, sha ve awˬ ti teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu laˇ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ ve i ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Haˍ ve teˇ hpaˍ, tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ, shoꞈ shaˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ luˬ, nyi ma maˇ hpehꞈ bawˬ, nyi ma maˇ shoꞈ shaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, sha kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha gu teh laˇ ve lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'e yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gu teh taˍ laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ chi pa taw leh, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ aꞈ maˇ hto pawˍ laˇ g'a kaꞈ a shu shehˍ leh k'oˆ G'uiˬsha shiˍ ve. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpeuꞈ bawˆ laˇ kaꞈ, maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ a shu nyi chehˇ leh k'oˆ G'uiˬsha nyi chehˇ ve. A to ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ hpehꞈ ve aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh k'oˆ chehˇ ve hk'anˇ chehˇ ve, nyi bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw G'uiˬsha ve awˬ bon laˬ ve k'oˆ ve, maˇ peuˬ maˇ leh ve awˬ bon htaꞈ ca k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw, 2020 hk'awꞈ ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve 19 nyi ngaˬ hui g'a loꞈ la peuˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui 2020 hk'awꞈ ha pa suhˍ maˬ teˇ maˬ ve awˇ shiˉ teˇ shiˉ g'a k'awꞈ hpaˍ hui k'ai tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw, a pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ yeˬ kuiˬ maˇ cawˬ, nyi ma yeˬ kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha geh teˇ geh yaꞈ k'aw toˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˇ leh, bon dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ caˇ leh te k'ai a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ lawn a te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le bon uiˍ jaˇ.